15! Та второто! Що заокружи та второто? Це. Како? Дете чув? Себе. Себе. Це или Б? Абе, це. Идеш. Це или Б? Абе, це бе. Абе, Це бе. А, Б или Це? Не бе. Абе, це бе. Де бе? Абе, Це. Де бе? Па кај бе де ба де бе? А, Б, Це. Ете. K15!